Welcome back to the YouTube channel Malawi Cameras. Dzulo tinayankhula kwambiri mpaka na kumunena kumunyoza president wa dziko la Lebanon kuti kachimpala chanchani mbutete anyway ena namva chisoni ena mpaka na mu comment ena kama ziti koma mwe ndisakubana na post imene ena anamvesesa chimene chimachitika. Anyway, breaking news. Pompano. Final big update ya ku Trump in Ukraine. Zabazonzuri I was so distracted. Kumvas breaking news. Breaking news ya mene kupita kwa Al Jazeera. Panga check. Reuters. Panga check ku Jene, ku Januk, ku France. News ya France. Panga check BBC. Tuweza kuona kuti Yeah, and the Lebanese army earlier this week denouncing what it called a pattern of deliberate strikes targeting army personnel vehicles and positions. Antonio, how significant is this? Well, as we've said many times, Israel are not officially at war with Lebanon or the Lebanese army. In theory, the two different armed forces have the shared aim of disarming Hezbollah. However, as you've said as well, this is not the first time that Lebanese army personnel have been killed. 30 have already been killed in this war. This is, of course, the first time that it's been anyone quite so high-ranking. Regardless, yesterday we met with the mother, a mother who was grieving her son, who was a Lebanese army soldier, killed on Wednesday in a strike in his own. Israeli yapha asilikali a Lebanon. Osati Hezbollah. No. Okay. Tiyankhula ngati mene amankhula azungu eti kuti Hezbollah is a terrorist group. Okay? Imeneyo chabwino tipita pambali. Koma amene aphapa osati ma Hezbollah. Israel amaba yapha asilikali aku Lebanoni. Asilikaliwo amene anagwirizana, asilikali amene amagwirizana ndi Israeli kuti apange alande zida za Hezbollah. Okay? Alande zida za Hezbollah. Iwo ndi Israeli palibe udani uliwonse. Okay? Akamakhala palibe udani uliwonse pakati pa asilikali a Lebanon ndi asilikali a Israeli. Palibe udani uliwonse. News ilipa yaleloli pa 6 ikunena kuti Israeli pananthu wamkulu wa asilikali ku Lebanon ndiyena basi kukwera gamuri yawo ndikumangoyende right. Israeli yankutumiza mbo kuwapha andiyambire nkhondo iyi mukuzozoti ndi anthu angati amene aphedwa asilikali aku Lebanon osati za Hezbollah. Hezbollah is a terrorist group. Leave it there, okay? Put it aside because it's a terrorist group. Okay? Ndiyazigawenga chabwino. Tiga. Koma the question is asilikali aku Lebanon aphedwa. Asilikali adziko ndithu aphedwa. And chiyambire nkhondo iyi akwana 30. Sate. Makumi atatu. Zinthu zina akuluakulu I don't know kachima kachi chani kaya like zinthu zina zanga and zikatero basi zimakhala zata. So dzulo pamene ife timalengeza pano zoti pamene tiwena kuti akuluakulu anthu asanabwerere Hezbollah kuti kucha mambonake ndameno awa apa akupha asilikaliwo Hezbollah sana chose and they just simikizia kuti Israel apanga zimenezoso. Simuzaona ku statement yopepesa kuti ayi pepani mwakuti hayi simuzaona ku statement imeneyo. Hayi ndi a president amene amadziwa amati
achimpalacha, hey, ifeyo pafunika papa tikhale pasi tikambirane, we are ready, are you? Mafusa Israel kuti muli ready? Mafusa Israel muli ready? Israel ready? Israel ili ready, koma ready yake osati mukudziwa inu yayi, ili ready kutenga Lebanon, that's all. Ili ready kutenga Lebanon yo basi. Yeah, guys, thank you so much. Mlawe ni cameras.